Kardom, lasi nangtum an sitame, nangtum a-life along sitame isi experience sitame long tahai pu, nangtum life along kaduk itum sitame lake kopilo mane ke, itum along emek kehang pen sitame itum along buhut nangkeber, mate hi nangchober sitame itum along dodo lapen eri along sitame itum iglun iglun han sitame dodo. Lasi laso ahormu itum Karbi Anglong ke hitpiklo, lapen ke penang sitame chethanglo, hako pen sitame itum along hi nangchober thang, lason sitame itum along klangpik mate thurle ti di. Laso ahormu ke itum along kaike sitame chethanbomlo, ko-an ne ajak ding pen sitame itum along sosi mane bisas bomlo lapen non sitame vangbomlo. Non neli than sitame kabisas sitame do tahai lapen kabisas sitame do tahailo. La bon sitame laso alam si itum dak chethan nangji pini abang ke mane itum along ahokpet laso ahormu abang dovek ma, itum along buhut do nangber ber ma, itum along hi nangchober pu dodo di. Lasi laso ahormu itum dak pini abang ke science pen chini. Lasi science pen kopisi laso ahormu abang kipu dam ma pen itum along mane ahokpet hedi kachini kangtung mane curiosity, mane ahokpet ahormu itum kachini nangji itum bor-i amang laso science pen sitame. Lapen laso apot monit atum aphan koiba sitame thur-un-edet tilo lapen itum chini lapo di. Ekdom hang sitame itum arjulongle, ekdom ining mane reset pa di mane thur-un-edet ti. Lasi laso ahormu abang di penang alam sitame itum along chethan lapen laso alamthe abang ke nephan nangchi-request dun ver alangli sitame do, alangli aphan sitame dak apine comment sitame alang aphan sitame paklang ponpo, every video along sitame alang sitame na mane vantha vanthap si nephan sitame nang-request lo lapen laso ahormu abang ke ne sitame mathalo. Athe mane itum Karbi Anglong along ke penang sitame itum along kachini atum sitame do tahai lang lapen itum along reality mate ahokpet alam itum chini amang. Lasi itum dak pini pen science sitame itum cheta chini amang. Lasi a-video le pangcheng. And sits on the chest of her victims, which to me, out of context, seems oddly specific. But regardless of the cultural interpretation, common denominator cross-culturally is chest pressure. Serotonin is an important neurotransmitter that's implicated in mood. Looking at well-established research and findings, serotonin has a really integral role in visual processing. It's interesting, sleep paralysis. Lasi laso ahormu abang itum along science pen pu lake han ke lake sleep paralysis pusi pulo. Sleep paralysis pusi itum laso ahormu an ke pulo. Lasi laso ahormu kosonsi itum along dokok tilo. Lasi first itum science chini amang, lasi itum along first ke itum along emek jangpo. Lasi laso emek kejang along sitame itum along ke kosonsi itum along step do. Athe mane itum along emek kejang sitame step do. Stages pu do. Lasi laso stages abang ke itum along three an stages do. Three stages kopi pilo, ne sitame non dak thanpon lapo. Lasi kecheng tu kejut sitame itum lang thorno, lasi itum dak chini pa me nangtum. La three tinta step do. Lapen itum kosonsi pajok nangji ma laso ahormu pen sitame. Laso nangkesung itum along pholo, ma kephover atum sitame do sitame itum along kosonsi pajokpo. Lasi la-an sitame itum along last kejut along sitame chethan nang. Bon sitame itum along non dak abang ke kecheng tu la one, two, three itum chini ponnang, sleep paralysis kosonsi itum along kedodo ma, keform ma, koson ma itum chini ponnang. Lasi first itum along damlo pulote lake stage 1 lake N1 pusi pulo. Stage 1 along ke N1 asut ke mane lightly itum along di mane mek kejang sitame nangthup tu ula. Itum mek kejang chengcheng lo lake kepangchenglo. Itum along mek kejang mane mek imailo, itum mek kejangpo pute asut ke itum along asap so beta sitame itum thup luti. Lason ahut sitame itum along lake han ke light sleep pusi pulo. Lahan ke itum along mane nangthulo te itum along thup lut lake light sleep pusi lahan pulo. Anke la det anke lo mek jangchet jangchet lote itum along ko damthuchet damthuchet pulo abang ke. Laso damthuchet damthuchet pon next lake angbong step dolang, laso angbong step lake itum lahan pudam ke stage N2 pusi pulo. Lasi stage N2 pu abang ke hala pen sitame anke la abang ke anke mek kejang sik thuchetpo. Laso ahut abang ke itum heart rate sitame barhipo lapen ke itum along body sitame slow lapo, lahailo, lapen ke itum along mane chethe abang sitame ekdom speed pelo slow pulo laso abang ke. Lasi lahain sitame itum along body ekdom chemanage lap laso stage 2 abang ke. Last stage lo laso abang ke itum along ke lake stage 3, stage 3 lake N3 pusi pulo. Han ke REM sleep pusi itum pu. Kaprek alam pen sitame REM sleep abang ke itum along ke lake rapid eyes movement pusi pulo. Lasi REM pu, REM sleep pusi itum lahan pulo, laso stage abang han important nai nangtum sitame arju pamelo, REM stage pu di. Lasi REM pu abang ke full form sitame ne thanpo, lasi REM pu abang ke REM pulo, lasi R abang ke lake rapid pulo, ke E abang ke eyes pulo, lapen M a movement. Athe pulo, rapid eyes movement mane itum along emek di laso ahormu ekdom pura klempoi pulo laso abang ke, lake last stage itum along tinta la, lake ajo itum along 11 baji ma 10 baji lo me itum mek janglo pulote the-angpo dokdok, angden amlo he di, mane thot pura 3 to 4 baji alongsi itum puripo laso abang ke ma la-an alongsi. Lasi laso abang ke itum along hedi mane REM sleep angdeng si dolo. Lasi laso abang ke itum along repair lo itum abang sitame, konatsi kechokche ma jat ma ok arlo seme lapen itum along kethe the di monit atum. Lahai an seme itum along ok kachesan lahai kethe an seme laso REM stage angden si itum along dolo. Laso abang ke di itum along apinang nangthur me, bang nangthur seme itum thurthe lapen arjulongdet dia dodo. Laso abang me emek yang kesip onglo ke, emek yang chipik pu di laso abang ke itum along e-body seme kethe loklo, ekdom kachesan loklo laso abang ke. Lasi laso angden abang ke itum along REM sleep si pulo. Lasi laso REM sleep angden si mainly abang ke itum along laso sleep paralysis ke kephopho. Penang angden along ke itum phophe, bonsitame la REM sleep angden si itum along kephopho. Lasi la REM sleep angden abang ke itum along jongsi mek janglo, emek pini chip uluk de la mismatch de ti itum along iphu hedi. Iphu abang ke amek prang akpo bonsitame itum body along abang ke nangprang thek de ti. Mane direct checonnect un-edet apot ason seme itum along un-edet tilo. Lasi laso apot mainly kepho koso time angden lo. Pulote lake especially lake 4 to 5 angden si adapprang 4 to 5 angden si itum along laso ahormu kepho bisi lapen ke isi abang ke anerlo mek kejang. Lalo, betul para anerlo mek kejang itum along di REM state song seme mane properly do pame kakedet ti pu lason a-problem seme dokok ti si itum pulo. Lasi science pen abang ke lason lo. Lasi laso ahormu abang ke itum di mane ekdom emek jang seme thur-un-edet ti. Deep English pen toklo lake REM sleep. This is when most dreaming occurs, your eyes movement rapidly and most muscles are temporarily paralyzed. The brain is very active during REM, similar to how it's when you are awake. Lasi laso abang ke itum mek yang sipik mane nang bena nang bang reng akateng lo che feel hedi laso ahormu abang. Kedo ason feels po ekdom ining along seme heavy pik ardik pik ason ason itum theklongji. Ining ma reset po. Pini ardon tan ason tho, hi ardon tan ason tho, lason itum che feel tap po lapen ke. Komane itum dung do ason tho, aser julong tho, lason itum mane che feel po. The pilo itum e-brain of fear ko pulo, fear hedi, kaphere hedi. Laso phere si itum dokok tilo. Lapen lason seme itum mane create det ti itum a-brain na seme. Laso abang ke create ajakong athepiklo si itum a-brain na seme create det ti si do ason si itum feel det laso abang ke. Itum along laso abang ke lahan si pulo si itum a-brain along ason si work work. Itum a-brain along chelang namlo te lahan ke 86 billion neurons an do. Mane virus ason dia sap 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 dopiklo itum a-brain along ke. Prefrontal cortex pen chenglok angton isi arlo an seme itum pura dothiplo laso abang ke. Laso laso ahormu lok si lake 86 billion an aso sak lelo. Lasi laso brain along itum kaikis me suli bom le mek yang kono thubru non just me itum suli bom. Lake isi asap sap electron mane current aya system si itum damok, electron plus chemical si mix si laso brain along itum si itum dam dam laso abang ke. Laso brain along laso chemical ke mix kedam dam si laso ahormu abang ke itum along mane ason ke dodolo. Koi ponlo lake laso a-brain ke itum along ke mainly 20%. Itum abang energy an seme 20% an si itum a-brain along endet. Itum a-brain ke energy consume pik an. Mane en pik an. Pura super computer pen le itum chipidet choklo lason system lo jo. Laso ahormu an power kethe. Lasi di ahut pen mismatch dokok ti si itum along laso ahormu seme mane hi nangchober tho la-an seme itum along mane feel po dokok ti ason si itum theklong longlo. Koi ponlo itum along mane lak olo tho mek yang phitlo tho ho. Lason ahut si itum along puriri laso abang ke. Mane lak olo tho mek yang phit ho lapen adap seme mek yang ling tho ho. Lapen ke itum along phone keber arji ding olo tho ho. Cholhai a-situation si itum vang vanglo. Lapen ke laso ahormu ke stress do, ekdom anxiety lahai dolo pute di, laso ahormu ke mane itum along kethur a-reason abang laso hi chober seme ahut purilok ti dodo lahai pusi. Abang ke ko-an ano itum along apor ke-en ke laso hi chober pu hedi REM stage angden itum along laso ahormu kephopho sleep paralysis abang ke. Lasi lake 5 second to 2 minutes an seme do. Laso angbong si itum puririlo. Jongsi itum bisi chardak non tene, mane kethur an bor-idunlo pulote laso ahormu ke 2 minutes an seme dokok ti. Nong dak chini mang koson pensi itum along laso ahormu chepajok ni ma jat ma seme, mubu aphi itum chepaphophede han seme. Lasi itum dak a-solution seme itum dak chini mang. Pulo itum along lahan ke ghost pu tali jat tali itum along brain along hallucination si itum along science pen pu-amlo lahan abang ke. Nang mek ekdom pini lo pute nang ri chepaklem si ekdom bor-i nangpo jongsi itum along mek jang lason a-stage angden nanglelo pute itum along thur-un-edetlo, itum ning nangrilaplo pute itum iri chepaklem si itum bor-i nangpo, so ke mane ketong sekot kaphere pen kali. Itum asap brain aso chechini di, lasi laso abang ke asap iri paklem si itum bor-i nangpo, iri puno lapen ide ahu seme. Laso a-solution abang ke lalo kethur unji han abang ke la chepaklem nangpo nahok seme itum ari seme hedi. Bor-i nangpo asap sap seme. Abang ke mane ke ekdom echethe abang seme ek slowly, calmly pen nangpo itum laso abang ke. Direct charteng phlup phlup pen aggressive pen lason mai chokchelo laso abang ke. Del thung ongpo itum 2 minutes an seme damjui po laso abang ke. Lasi labangke itum along pakom nangpo laso abangke, lasi slowly pen sitame itum along nohok body sitame itum along iri, lapen ke mainly iri keng, munpo iri, lahai hedi lahai pakem si bor-i nangpo laso kethuri aphan abangke. So ahormu abangke itum along ke hedi mane mek kejang sitame itum along routine chibi nangpo, so ahormu chepavedetji pulote, labangke itum along 7 to 8 hours ke mek kejang vek nangpo, lapen ke itum along mane adap sitame bisi mek kejangdet nangpo anerlo abangke. Lapen ke itum mek kejangpo apor sitame an abang bisi chochedet nangpo. Mane heavy meal an abang chochedet nangpo. Lalo, lahai lo solution abangke itum mo sap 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 si itum chiri ponsi laso ahormu ke chepajok nangpo pusi itum science sitame tokdaklo ke approve sitame do pame kalo. Lasi nangtum jongsi approve lang pame kai te nangtum dak link along sitame do tahai lapen nangtum internet along sitame search tame lapen nohok sitame nangtum longle laso ahormu abangke. Lasi lahai ke sob accurate side lo, itum pura chini pame nangpo jongsi itum laso kesung do pulote. Lapen si lastly neli pachini nangpo laso ahormu kepho abangke lake si dangerous kali, itum along health sitame impact pi si itum science sitame pu damlo, nohok sitame itum along brain, nohok sitame itum along henone laso ahormu abangke. Bonsitame itum along lake kesung sitame dokok tidi di ha fear lahai sitame mismatch itum along brain along dokok si ajoine lo. Itum labangke chepajok ite lahai an avelo, itum along stress chepado-odet nangpo lapen an chu bangpar ong-odet nangpo mek kejang ahut sitame lapen ke adap mek kejang arji padingret nangnedet nangpo. Lahai lo, lahai pen te itum along lahai keso abangke, isi keso le pudun choklo lahai pen sitame itum jok nangpo laso abangke. Lasi kadokave itum sitame itum Karbi Anglong sitame chethan dodun re di. Kaike sitame itum hi inchober jat ho pu sitame laso ahormu hi inchober ta kalilo, ajat ta kali, itum along ke itum along brain along mismatch pulo itum along abangke. Lasi itum along kachini kenangsot lo labangke si education ahin pen pu sitame ma itum own perspective ma ahokpet kachini kangtung pen sitame itum along ahokpet alam ke itum along lahai lo, itum along chini pon nangpo. Lasi sitame bujipo pusi ning thelo lason jan pu sitame. Lasi jongsi atum laso experience non aphi pholote, nangtum komat mat amonit atum si ma kepho ma pu sitame nangtum chepajok unpo. Lapen nangtum komat nangtum life along ephoi ma ephoi nangtum experience longlo ma laso ahormu sitame. Lasi nangtum longlo pulote nangtum comment along sitame pachini, nangtum story sitame nang chepachini non. Koson ma nangtum kelong long ma kepho ma pu sitame itum along pachini dun non, lapen itum chini non. Lasi nangtum jongsi kaprek video langle lam te dak sitame doji, nangtum sitame theklong unpo. Lasi pini video pen an helo, mo kaprek ka video chetong thunang, kaprek kaprek ka science topic pen sitame. Pini video an helo, kardom.